La Alcaldía de Cárdenas avanza en los trabajos de reparación y acondicionamiento del puente colgante del mercado mayorista La Margarita de Táriba. Allí el personal técnico y obrero realiza labores de soldadura de láminas, reforzamiento de los pernos de las guayas y pintura de la malla. También se aplicará pintura epóxica para evitar la corrosión de las láminas, tuberías y vigas. La alcaldesa Marta Gallo, de la mano del presidente Nicolás Maduro y el gobernador Freddy Bernal, sigue trabajando juntos por Cárdenas.